Олуньо ыйга эдер бубардачылар күннере бүкіндергі болан аста оттон бүгінгі оннеуд бігеха анал тахары болуған. Онна бүгін бігеге бу бәбіт бірапыдын дәхет оханар бұтыгар аналлах ийтыларға күттачылар бұт рейдоқтыра. Эхеге толкуйда оння күй беріні күрау студияға Лекулеса Флелибин бітөке әне. Бүгін алынның сүрбе үз күні ағыды үйдіңі көміске әтшілер күнлері. Оның бұқа бары кетін бұра негінен үсірәқтен әғарделі әтағын болуқтың. Онына бүгін анал тахары бұтын қаяндағыны көрін көтіп бәкке. Онына бігі үйтілер бұтыттан бәғі тігер әлбәғі туханың деніңара бұт. Бігі бәйбіт бұра бұтын түхет олыры тухана бұты. Ол бұра бұтын тухалар бұтығар бігі түхі білер әйіп біті. Оның бігі бүйінгі күттәтшілер бұт үйтігі құрыданлар әйіқі білер әйіқтірі. Оның күні доғыттыр бүйінгі бері олыс сәрге қуандан тіріхіне болу ден әйіқі әрінлер әбіт. Бігінден бергі болу. Бігі студияға бастықы команданы көрсі бі. Бүгін бігеқі бастықы команданның оңу келілер Сахар Республикетінің өтчет бұры бұтылысты бата. Өтеке әне? Өтеке әне. Дәрі білігінлер әбет, бүгінгі команда бұт командыра Василина Лукина. Кенеген еттен олырар Михаил Васильев, Антон Тамара Бережнева, онна Павел Судико. Өтеке әнең бастан тұрам бірағынығыны олтырға ғарды болдың. Онна тұн бәғі командағы тұғынан білігіндерің әрі тұрытық. Бігі барай үтчет правительстватын чилеттірі болабын. Мен бірісідәтіл бастықы сол бұй атшытабын. Бәйім бизнес фератыр үлелейбін, бәйім тәрттілігіпін, онына генеральный директор бұн. Онына әдір ұчуынайдар ақсанларғыр керсебін, политология науқатын чіншебін. Сәп, жәрі салғы барын еққа, Михаил? Мен индивидуальный предприниматель. Мен гипсанын кирпичі, онына декоративны хамысқа. Мен жүгізгі қорат дұғыматың управлиетін қалай әтшітабын. Ачуғай. Павел Судико. Мен мәң қаңалас ұлығын мәйес әленетін жүкітаттырын себетін біресі дәтілебін. Әйгені барғытын әтші бір бұлысы өте әтеді бір. Оннық. Үләғат сүрін сұруға тұққаны. Көп қырдық білейін әддіққа. Әтші правительсі өте әпшесіне түмсүй болар. Бігеге өләләбіт қаста ғыл болла. Бұ әкі тәнші оңақсы сылаққа үлі састаф бұт, ғаңы састаф тәрілі бітәм. Сылақсын бігеге бүтін Росиядағы рейтинге күтті бұт. Бүтәк бұ әкі ғылларға Росия өрдінің бастың әтші правительсі өтін адын ұл бұп бұт. Бұйыл әме күттары ғыджы бұт. Бұйыл Ульяновскі обласқы болар Сиеска дейін күттіқтақ бұт. Жонан, бүгін бігеқі өтчел бұры бұтылысты бата деген аттанан бәлірі қаманды тәрінінлер оңу кәлілер. Оттан бігеге толкуйда оңу күй деген аттақ бұт мәнағы бол батақ бүгін ұлыханның сығынала бапыт бігеге оңу кәлілер. Ол күнан барын бігеге бары бұл барғы сығыннақ. Үйтілерге хорид оқпыт, жа бігеге түйе бәбіт бұрапытын хоридур әйпіті. Онуға бұра пытығыр сығынақ айтыларға құрыйы берділерден әйгі бәғі теме бүлбәдіққатын білеқатын сөпкені доғыттыр. Оңығы білемгет? Білемгет. Үшігай білем болақатына бастықы етіні болғай өбіт. Бігеқа бастығы етіні Сахар Республикатын кен бұбардыр қамғайетін бірісі дәтілін сол бияатчы Иван Михайлович Андросов ұйытар. Россия Государственный думатын аңғысқы бұбара қағысылға болары. Береме барды. Бір мүйті толқыды бұд? Бүдәйік 2016 ғылаққа бол бұды, онтын есіл болы-болы болар бі? Есіл болы. Ола ата жүрбәйбергі болар. Единый день голосования. Сылыңдар айып бұттар бұдды бі? Очасты 2-ті жүрбәйбергі. Чөп Павел әппеттер. Қоруыла бұд? Бәлеммет, аға. Өссе толқыды бұд? Бәлеммет. Бәлемгет. Бәлем болаққытына бір мүйтен тоқтыты бұд, онына қоруы істебіт. Жәрі, Павел. Келер Государственный дума бұйбара, кетігінші үйтбе бір ғылаққа балаған ұйғыртың едені дейін ғылысығаны болыра болу ден сабағылы өт. Иван Михайлович Андросов үйтігітігір әйге құрый көт, кетігінші сүрбе бір сылға еділер. Құрый өтті біт, бұ самай сөп. Бал, әбілдер! Үшігей бүгінгі анал тахары бұд оңнеутын бір баллақ сағылаты бұд. Ола тұттың бүгін кеғе өсі әлбәқ бігеге балы ұлықтыра, онына бігеге білбәдіқ бүтін білдіректіра деген бігегерендірі бұд. Оның жа бастықы етігі хорүй бір бүджен бұғытын, салғы екіз етігі бары бұд. Болғойың?
Бугурду келтумен депутаты ЛДПР партия Сахасеринага салатын координатора Гаврил Павлович Парахин итар. Бир кандидат эбетер партия каскатен көрөтчүнү, нучылтыха наблюдатель уанна сүбелехер куаласка бырапта камыгыя членин анырыйден. Береме барда. Наблюдатель бит эпита хаспагар болон хэпти, огна брн очерд на лорух тахтар, антон сибил хэр коластах бирки. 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 Сэп чавар стул. Белем бит. Тамара пита. Харю? Харю, Тамара Бережнева берега. Эмэти мэктэтлэр дим болла. Джара, бу ИТ-га Гаврил Парахин же ИТ-тыгар оттуны хеге икки ИТ-ы бар дейтігітте. Антон Толору хоруюн истехтах бит, жанон истебит. Бехепет бит наблюдателлары ақас бағар кейіне наныққа хып политическе партияттан или зарегистрированный кандидаттан только бир совещательный класс. Совещательный очередный. Ага, очередной тулорох тахтар наблюдателдар. Антон совещательный голос, начал это такая бирерки его тах. Меха манда и ты не были мне ветюри с оттоком или холорою, ха? Ванна, эхеги хоригутен тулоре хиттибит, ванна кине этер. Участка эхеги эльбех болох тахтар дитигит. Эльбех болох тахтар. Аспахар болох тахтин. Холобра хакунга хрулла хаджар. Несколько наблюдателей может быть. Олата хаста болон хэп, олгынын барын кинлер очередынан наблюдатель лахтых тах. Оксанын хачық табы. Оксанын холобра ағаябыта бачча, эбетер элбябыта бачча ден хокуынға регламент хоқ. Хорую эхетті бит. Гаврил Павлович Итытыгар хоруя. Этен көрөтчі икки болықта. Эти холоры Василин Сапкетаган, атастаха джанлар олар. Олган амбар бир участокка, иккиттен элбэбет. Эбет. Отто сүбэлэхэр бұраптах масы, хаму хэшлэнден бир киханынар эбет. Сәбетте көрдік, бігеха хорый бұтугар бир бал, табу иккит итыттан бир ара балынан тұрабыт, онтан білеген кәлер итыны көрабыт. Сахар Республикатын кейін бұлбардыр қамығиятын члені Екатерина Петровна Андреева ұйытар бұлбар тірәхінің сүрін өріттерін аттатылан кен. Береме барды. Бастан бұлбар боларын туынан білдері олар бұлады. Бастан білдерілер. Антон кандидаттар. Кандидаттар. Антон предвыборная кампания. Антон Коластаған. Коластаған. Подсчет. Бітті да, бұл? Сүрін тоқтар әрі әйтті? Сүрін әріттір, аға. Шау Павел Петтар. Бұйбар анағының кандидатура өтігайдағын, онтон регистрация, агитация, онтон болыстағын күне, оны өттімік тағады. Бұрытын әттігіт? Да. Он секунды тақтата бұтты, өсі толкиды бұтты? Бұтын хэп, хэп күтін толкиды аты бұтты. Да, тақтатты бұт. Василина Хорюй кембері? Павел Судико. Павел, дәрі Павел. Та бастығынан бұйбар боларын туғынан решение тақыта болар. Онтан боллағына кандидаттыры выдвижение, онтан кандидаттыры регистрациялағын. Бол кәйінтен жа агитация. Агитация процесын кәйінтен бұйбар күне. Бұйбар күнін кәнеттен түмік тағары. Еті алтта осының қайыз қалыр, сүрін қайыз қалыр. Атын, әйгеп өксін әттігітте.
Заманда мех кугахпаралах атенетелдер алганам барам мен санех пар итинне кихе принципиальнага сох болудиган ибин бу эге пис самай сүрүн төрөт өрүттерин мен санех пар сөп анан бал эбилдер көтүпүктен түмүгү тахари уанна бу көрүңөрө колубура түмүктер бит протокол талаганын көтүттүгү тенити этелдер он регистрация. Бу Сахар Республикатын кийин бу бардыр хамуетин секретаря Эльвира Трофимовна Американова итер 2019 жылда бир келим коластыр күн кахан болар ий. Жолка чыгылата. Тоого тади. Балаган ийин экис эри бөлөген ий. Олада Синтепко. Точно агас чыгылагаты? Агас чыгыла. Ша балаган ийин агас. Балаган ийин агас чыгыла. Сулга бир келин курстаган күн күнүн айтып берди. Алат агыс. Ача балаган айын агыс күнү 2019 жылда. Эми эпке белемит була белемит кенет. Белемит. Чөтөр эми 30 секундда халбытын кенеттен токтотобут. Олох тергелли наха түргени барыны яппалак. Же ким хорю берди? Че Михаил аттетти. Че мен аттеттим. Балаган айын аксыз жыла болор. Бу сулга. Сахар Республикатын кийин бу бардыр хамуетин секретаря Эльвира Трофимовна Американова ыйтыгар эге балаган ийин аксыз күнүгөр диэн хоруйда тигит. Ол самый сеп. Ачы дик кетеген олдур оллар дип. Күнү заттар оттун биге оннубут салганан барар өсү бир ыйты халла биге ол ыйты бүтүн реклама кенеттен бир экпит бу курдук өтчөт барыбытылсты бата хаманды теренден бүгүн бир хакыт талар оллар. Күнү заттар оттун хигиттен эми көрөчүлөр биттен ыйтылары келер оннулар бүтүгөр ылабыт агыз 914-219 сүрбекке 612 деген номерге эге WhatsApp бүтүнөн ыйтылар бүтүн. Бүгүн кылгыс реклама токтобут бигинен бирге болуп. Күнү доктор биги биребитин салгыбыт 2019 жылга сахалартан бастакы депутат Сафрон Сыранов төрөбүтө 300 сыла. Кени сылаңара кереңге Москвага айынан тен Екатеринов районуна кетере көрсөн сахаларга жахак сок булутун турушубут. Уанна үйөттөн анаммыт бастакы баалык болот. Ол курдук оттон быйылгы сылга республикага бу Сафрон Сыранов 300 сылак билүүгөр аналлах албактырыгындар барыктыра. Уанна метод биге бараха нюбутулар эмен нютур буп болот. Анан биге нюбутан салгыбыт эге толкуйда нюак берини көрөбүт. Биге студияга бүгүн өтчөт правительството хаманды бастыкындан келген олор уанна битехик бехеси итиге коридуктура. Жара бүгүн итини бир негелер се партия Саха Сериняга салатын секретаря Саха Республикетин экологияга Илганы Туганыга уанна оюр кайсыдыр министри Сахамин Буланович Афанасьев айтат. Ол коюу. Кетен көрөчүнү ким аны ырыйген? Уанна кенияха туох документи берелери, онно туох айылдары. Бирэме барда. Кетен көрөчүнү отон кандидат эбетер. Кандидат. Политическая партия. Эбетер болганы общественный надзорный организация эми анын хэп наблюдателем. Иностранный гражданин эми кирет дохот. Кенияха тон туох берелер бит. Ким аны ырыйген эйталы. Иностранный гражданин болгон хэп туох ким аны ырыйген эйталы. На удостоверение берилер? Тух направление берилер. Партия эбетер кандидат. Ата. Направление ата гола. Он ким ыппыта? Ким ыппыта? Ким ыппыта? Место прописки. Место жительства. Место жительства. Олорур хире. Олорур хире. Уйгин. Уйк номера. Номера. Тик. Тик болодын тун. Участок ата. Участок ата. Уйк ата олады. Избирательная комиссия ата. Тух тем отметка, да? Потому что нет ограничений. Палата. Ага.
Ханжара хорою кем берелесин? Бем эпитегам. Анын хөп партиям кандидат общественный наблюдательный терлте тухтах письменный направление лах болар сургунан бигер гетиллибит. Онна буллагана кирер атын аата суола канна олороро ким кинини наблюдательнын анаабыта ханна олороро адырха участогын номера ханнык ол участок наблюдательди бирере тух уиката ханнык уикка тиере онна тух отметкалах булукта атын учалы эттаха о том, что нет ограничений. А то наблюдатель регистрации вороду? Кини тиембаран ол уйгигар отмечается. Или марин икиз вопрос капитая пяти очередь на олорлар ден, он хайлар ол уйгка тиеннер бейлер бейлетенер. Себе хига хори гутин хиттибит, сахамим ланович айтытыгар, хори бут кихит угарады бера хух. Самой сэп. Балы биндар. Кетен Крачин, каждый кандидат вон на политической партии Андрей Булагади. Сегодня вот третий курс биеги без сиитига. Бары и тилергор хорую бердибит. Билигин бу тюхмеге тет правительствата тет баллахтин. Она на гарде либит тет балдин чуге. Вон на келер össе хигин нигитир икки тюхмег бар. Она тен наситилер варабут. Она бастыке тет правительствата хаманда махтал. Салга студияган иккис хаманданы. Көрсөбүт. Дере экис команды бүгүн биеке Сахар Республикатын эдер депутаттарын сүбете себеттере келенге жыттылар. Онна же бу эме бидди-бидди билендерин барабыт. Командыр намылыгыттан Николай Жирков. Кенегенеттен олурур Горнылыгыттан Ульяна Суханова. Антон Аматтан келбит Никитин Игорь Никитин. Онна Каңылыстан Петр Марков. Итеке ханы. Ага, да, долгуйман. Олох, блигин биха карты кевсенгара. Эхеге тугунан белигите хамнегите, ванна обсеянам бутох сюбени. Тер Николай, хамандыр бэхна ити халыкта. Мбланатон Атам Жирков Николай деммин. Намулугун улус севетин, депутаттарын севетин депутатабын. Ванатон онно социальная политика ванна үле постоянно хамагиятын председателебин. Икки сазык пунталылын белеге дебын, онтон бәм бүгілігін на данный момент үләдер сиремден Ленскен әлек Шостаков атынан Нұрот Айымызын жетін директоре бәхінәнті олар үшінін үләлеге хамның дебын. Онтон бұл бігі сәбепі тұғынан қылғастық бүлігінері бақы білірін, икки тұғынша онаға сыллаққа үлт түмән сударасында мұннақ ихінен тәрелі біт. Эдер ұтчат, эдер депутаттыры сомоғылур, сыллақ сұрықтақ себет тәрелі біде. Бірзәтелінен атын бір негалдық бігі боластамыд Александр Владимирович Сусоевы талбып. Сәйіп жаңын түл яны, амея қырты бәйім түскіндің білейіндері. Так, мен атын Суханова Ульяна Александровна ден. Мен ғорной ұлығын маңаны нәхілеген, маңаны нәхілегер, маңаны тағы сынялан кейінігер. Икі түгінші тоғыз сыллақтың директорынан анынан үрілігі жығын. Онда бұл маңаны нәхілеген муниципальный тәрілі сәбетін Себетин, бастык избирательный округар, экиспен бу депутатынан табылылан үләлі хамсы сылжабын. Жаран, тын Игорь Никитин, амме бүгін амма лұғыттан аймай? Жек, егенен, мен амма алты сазывта хаман әлеген депутаты болауын, бәм тоқпын, урбаниппын. Сөп, мен Марков Петр Никитишен мен қаңалас ұлығын бастык жеппен муниципальный тәрілі депутатын, үйіс сазывпын табылылан Үлдегі қамсығы жауын, оны тұр бәм үлім ден муниципальный үнтернет предприятия ден администрациядан арылығы дәрілікті директорынан үлілдегін. Дәжі көрдің өттің бігі бүйінгі күттәшілер бүтін күттәбелесті біт, кенілер кемден тұғын үлілілерін етінерділер, оны тұң кенілері барыларын бұл үлтімені хенен тәрілі біт, Александр Владимирович Сусоев салайатшылақ әдер депутаттар себеттері түмәр. Ол ең кенілер қамандыларын атыме әдер депутаттар себеттері ден. Өнегі білімгіт? Білімгіт. Тыңдылың, салғында қарайын, өрін көтен береқа, онында кәлер ұйытылар бұтығар балырыларға білімнен еққан. Бұл қойың ұйыты.
Итыны илтумен депутаты КПРФ партия сахасырнағы салатын бастыкы секретарь Виктор Николаевич Губарев айтар. Жары болғойын, бұбар инденағы агитацияға тоқ киререй. Время барда. Население информационное бери бетади, ага, печатные издания, он средства массовой информации. Петерге, белем мит. Бартина, тигит, только да, тигит. Тон, левит, и ты процесс, а с почем бы гитна, тон, узбекке, блер, было, по тебе, и бы барней. Джон был бы гитна. Дера, хорю, кем берели? Ульяна Суханова берели. Дера, Ульяна. Ульяна берели. Так, выбор не нагая агитация, дина тон, бьеха, выбордыр, нехлек, это то муниципальный терлих, не терболлака, выбордыр, Джон. Бубардыр жону бубарга угую, ыңыры, онны боллағана кенлері бұ кандидатқа коластарын берелерігер именно информациятын берен, кенлерге терди, онна тол информация бұт болуына мехасты көріңнер ақсар, ол көрдуқ культурный де концертный де мероприятия болуын хөп, мүннях болуын сөп, митинг да болуын сөп, шествие да болуын сөп, онна информационное телевидение, нюни, эми агитация барынсеп, он на тон листовкалар на ними тюнгетилленсепте. Дера хоруй бутун блигин корюккара бу манна бихека тиеге эпикет барта баре битту сухе битту. Корюм. Олак кенеттен сахалатынди, Лиана. Ты кирдже бастан кумагынын агитация бу листовка плакаттар гатан хим бир бли серидерин кордурен мемандык пиндиен атрын солерин билерилер. Антон кордурет нереге гатаксан кахатнан телевидениен болохтерин сөп. Антон бу бу бардачлары те көрсүхү пресс-конференция митини пикеты терии олиме кирер. Онун эхе бал эбилер. Чугай, эми бонни бутун бир баллак сагалаты бут, бастыкы хаман, бастыкы ити бутыгар бал бар, аны эккис итыны болгойу. Эккис итыны бүгін Сахар Республикатын кейін бубардыр хамухиетін берседателін сол биатчы Александр Васильевич Губарев, Власов берер. Растыгынан Александр Васильевич Власов ити итыгар бубардыр окурук ден тугуй ден. Бубардыр окурук ден Территориальный депутат. Губардир округ тянул сена, беги тон тохтар был пати. Хас бирди муниципальный терилли ду обитаемых участок тарнан арахсан территориальный беги тон олон регистрация ламут жотунан көрен по именно территориальный өттүнен олдар. Ну тон округ бетин округ плана тон тугунан именно аңардас выбор уровень тон көрүлөр холбура выбор уровень была на арахной болонцеп муниципальной, республиканской, федеральной болонде. Он не была на крон округ тардан хлобра уровеньга, раз округ тардан арахсамбира хлобра. Беги нам была на нам выбордыр округа, сюрбехетис номер дах выбордыр округ хлобра или тюменге беги какие рад толкова на килле. Сеп. Округ это не была территориальный, бегит нан хлобра. Хас кие накопительный, ага, единица. Территориальная единица. Территория это где? Да.
Олыс олынның бағарында болылар хорея әттебет, әйеге хорей ғуд, оттан бұбардыр. Бұ опсиянан Сақонғы Сөртібеген Россия Федерациясының ұлықты оқтыры депутаты талылылар, доғынастақ сирееталар территориялары болар. Оның самай сәп. Бал әме білінден. Жанны білеген, күні тоғыттыр бігеге рекламаға барбыт чугахате ме билеген аны 3 ИТ бар. 3 ИТ-га жетті хоридуллар әбіті, оны хаяндаған реклама кәнеттен көрекпе дейінің рабыт. Оттан көнді көрәшілер біттен әгіттен әме ИТ-лар ғытын кәтәрбен санатабын ағыз 910-те, 219-те, сүрбекке 612-те дейін нөмерге әгі бәғіт ИТ-лар ғытын етіп. Оны тағанан сөмердер түймәкпет әме салғанан барыға бүгін бұ аналары тағары болығына ңызқы сұрыттан әме сөмердер түймәкпет бар болуған оқа күттен бағалақтыр әме бұ нөмерге сұрияңғыт білесәрін. Команды тәрінен доғырдуылар, тәрілттелер, джек әргәнінден аймақтылар күттіргітілер. Үн ұрауыт. Сақықалардан бастықы байынны бұра сүйерігі қаңылыс лұғыттан түріттәк Георгий Слепсов тенке ғылбыта кені тұхынша ағы сүйіс әттуан ағы сыллаққа Санкт-Петербурдағы байынны медицинске академияны бүтерен сақықалардан бастықы байынны біраз едетін ғылбыта. Әйге тоқ өнені көрі ғыт. Күнді көрі әтші бәрісі түгілі түйке әннен бүгін бігі бұл ағы Бұраптақпыт, бәйбіт салаячылар бұтын, депутаттыр бұтын талар бұраптақпыт. Ол бұраптын білер бітігер бігігі бұй етігілардан әлбәғін үріне қеттен бігігерін әбіт. Оттан бүгін бігігін не бітігер әлбәқ бұбары аспыт. Бәлірі дәтелерін күрді қағыста сазығын олар өттен тілер. Оның жа бұ әлбәқ бұбары әттерді қанларынан білен бұ бігігі Дәбіліген аны үс етігі қалды бұд, үс етігі кере бұд, оның бол қойың еті. Етіні берегі Россия Госдарсыны Думатын депутаты, Сердәк Россия партия Сақасерін ағыз салатын бірісі дәтілі Федот Семенович Тумусов. Кандидат бір бұбарға қасда бұбардыр окурыққа тұрорынон сөп дуа. Ауқ тұрорыма да. Әнтақсекте бұбардыр окурыққа тұрорына бірді. А то нам брать по списку балар бы какие кирги дроны, то закон не касается ямар. Хайр. И бир вокруг к хлобра ики партийность меня. Он отдамандат не трот. Он тон бы хлобра бир вокруг тон, а то вокруг к ики вокруг к бирки от меня. Ах, бар. Хлобра бир кандидат ики не лек бахал поба. Ики не лек кандидат это полука. Бұл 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 қамды қарай тұғыр. Бұл бұл ең тұғыр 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 Кандидат бір бұбарға, қазда бұбардыр окурыққа тұрорынан сөп тұрын айталар. Дәрі құрыйы кем берер, Николай? Сөп, бейға құрыйы берер, Игорь Никитин. Дәрі Игорь? Тұн по закону тұрар барабы оқ. Ол әрін тұн по списку, ол закон кенек тұспаттен тұвар бар әтелері, ол соқтен, короче, бепіт. Көңгілләмәт етін? Көңгілләмәт, Әйге құрый күтін әйтті біт, жәкілгіз құрый бол. Құрый бұд, самай сөп. Қазда құрықтан тұрары кенеғі көңгілімәді. Дәні салғыме баран еғе біт, үс үйтіні түмікті әйтті біт, онына үс баллақ біт. Онтон әйген нетер білген әне үкке үйті қалды. Сақы республикатын кем бұ бардыр қамығайтын бересі дәтілі Алексей Михайлович Ефимов ұйтар. Екітінші уанағы сыл қолын тұтыр уанақсыз күнігер бол бұд бөт Россия президентінің бұбарығар қас кандидат тұр бұтай. Реме бәді. Тұтар пәтек қайынды? Тұта болдығана құрыды. Юла бұд. Тұта құрыды бұд? Аға. Петр Марков. Әппеттер. Дәрі Петр. Ас бұд бұбар Россия президентінің бұбарығар ағыз кандидат тұрыр мұды. Ататлықын сөпті? Ататлық
Жириновский, Ксения Собчак, Грудинин, Титов, Бабурин, Сурайкин, он у себя бир. Евлинский. Я его, Евлинский, Григорий Евлинский. Олого сегодня каждый кандидат требовал ведь бу и тыга бир бал. Агас кандидат, он на буат отлавит жамут баре баллар. Ишугей, аны билиген биеге, олох итилар бут биремага толкуй дахны дохух, хори дахн болам барда. Битехек итины, коре бит, болгойун ити. Сахар Республикатын кийин бу бардыр хамгайятын председателин Солбиятчы Ирина Николаевна Канакова итар. Бу бар бюллетенигер үс сыйганы булун гиллер. Дере? Чугахан коробута. Чугахан коробута. Против всех кандидатов тем бренгеху. Против всех тем двух пунктах. Доктора список трассы галдар. Алфавит на галдар. Алфавит на галдар. Это не по регистрации, да? Против всех тем двух пунктах. Блин, блин, а на какую на галдар? Сэп, он на. Разъясните о порядке заполнения избирательных. Время битте. Чем я сердце кляну рухка, варенчу гахан кордибит, бо бюллетень сыганы булун, үс сыганы булун генки не пит. Дерем? Ким хорин дури, Николай? Тебе петь, мне хорошо. Все бассан турамалана эти бюллетени, ханга улари выбор, хоконур ханга улари кирен против всех тен графа хокпулохтах. И кинен эти кандидаттар с палахпана алфавитной порядокнан ари сыгабобус. Он на усюге был на тон основной туга он хута шапка татта шапка ткар кистян кроме жолдар бахаран этим это ну тохти ойго структура сыга тура ойго хугар тур эхиги үстен чопчу манна итига буханник багары итига тон чопчу эскөтин үстен эпит боллагана олаты үс сыганы булуктак бүтен эхиги буллагана үс сыганы хоруйдатыгыт. И к тому же он с этой солоксеней тан бары кандидату тарабун деньграфа сух был бута. Эти бир. Кандидаты алпавутнан бередектере тутухлубатах тен хегет тигет. Он на ухус хеги шапката улари бутчет гит, да? Это не влада. Шапката. Сыха. Сыха дит гит. Оформит. Основной бит пол. Оларен ухуске кене хандык партия члены болары, онна хандык партия тон деп шестсене тохтан турбутаданы билдеп эткен. Онын бойтыга бал билдеп эт. Ол деп олуруттун иккетин эттеге турурумуз субъект тухунан, онна политическая партияга барын согун тухунан иллыбатак диэн эттебит. Он ухаттон бир балы хомойхын батыбит. Олды боллар, хамандалар бут, ими эгіл-тегіл түсіхелер, тэн байылақ жамболын берділер, олы бетер хамандаға, бу бир түхімәктерігер, кенелер түтті балла, кеміктәділер. Аны, дәу ұтарты тұрса бут, онна келер түхімәкбетін сағылы бут. Бүгін бияқы айтшыл бір ұтылсылата, онна әдер депутаттар сәбеттері екі хаманда ұтырты кәлін көрсен тұрдылар, онны бияқы чуаранлар бұтын метр ұрды бұд, онны бұд үгес бұғытынан қамар. Ол күрдің бұд үйімек петігер әйгеға қартынынан ұйтылар. Ол қартынынан ұйтыларға бастан чурамытын кем чурдарды бұд ол құрыйдыр. Жәрі білген күртік бөлемдінің күріқ
амбастан депутаттар баттатлар. Маны кылгатын депутаттар онна правительстволар дехана. Жара, бәлемнен әбет, болғойын ұйыты. Депутаттар бастан баттатлар, Сахар Республикадың кербетегер сәтті алмаз түгі білеттер еден. Бір, екке, Сетте корот билеты. Сетте корот билеты. Харибудын көрөхөрө септу сыйгаду. Сахарыгар лохтоқ сетте мугу билеты. Кайдақтаганы корот болар кыгыгу. Хомой кыгын манна бал эбилді бәт. Жа, салгы бар бұд. Келер ейті. Опа, амбастан правительство баттата. Бұл қанды көрің кербет әй? Бәділәр. Баттырым баттаты бұдар әрі? Баттан бар, ача білген... Сәттал баға. Горнай бұдар. Горнай бұдар. Күті күні бұдар. Горнай ұлыс. Горнай бұдар. Горнай бұдар. Көрің өрі? Горнай дейтілер. Болғойын үйіс еті. Әме бұбастан правительстволар баттатылар. Әпченек өл? Бұ қанды полиске дейтілей. Ага. Баттаты көте. Ол енді менде толқиды, ама баттыргі түшіге еті. Бастығы депутат талалы бұт атын өйді өтін. Бастығы түшіге. Әде бір, әкке, үйіс. А ты кем Овчинникова дехка? Уже толстая. Бастакы Саха Сыр, дюкы сөйбетін президиумы, бастакы председателі Софья Петровна Сидорова. Хомой хиян, ме балы білді бәді. Аны, вот үші дүт ұлкүйдан барыңын баттыры бекен. Болғай ұбыт, кәлір еті. Бұ правительстволар баттатылар. Екітінші он асылғы бұ қанды бұ барғы, онына кем ұл бұт бірген ай? Асен Сергеевич Николаевна. Элдар қан выборы көрі? Асен Сергеевич Николаев. Асен Сергеевич Николаев ұл бұт бірген ай дейді. Көрің өрі? Бір бал бар. Үшігей, аны кәлір еті. Депутаттыр баттатылар. Виктор Лебедев. Компа ұғын депутаты. Виктор Лебедев қандық бұбардыр оқырықтың өлтімен депутаты еден? Компа ұғыттан депутат, манда-манда өлтімен депутаты. Қандық бұбардыр өлтімен? Өлтімен қаттан, а. Ән? Томпа дегенде? Томпа ұғын. Томпа дегенде? Петр, томпа дегенде? Антон атын ұлыс оқ. Антон, томпатты. Әппет үже тағыста. Әппет үже тағыста. Көріңсі, септі сұйады. Томпат атты. Бір мандат тақ бұлға е. Әп бұл атты. О, сәп бұл бат. Томпа бір мандат тағы беті болыр, әп бұл өте. Томпа оны татты бір мандат тақ кен. Оның әдіне балы білі бәді. Алтыс ұйтыны көріп. Правительство баттаты. Саға сірі бастығының коластыр ұлыстыр қанды көңінен білейтен біттірей. Күхіл. Сәпті сұйғады көріп қара? Күхіл. Күхіліңінен әйте частары, екі час бейіттен әрділен әлілер. Қоты ұлыстыр бұд үз қалыма ұлған. Үйі әлірі оның орты қалыма, лайықы абы оны момыл ұлыстырығар. Әйте бейгін үйтінен Әме правительство оттады. Бұ қартты сұқаға кемей? Панфилова. Панфилова. Сіт председателі. Российская Федерация. Көрің сөпті сұйғаду? Да. Россия Федерация председателі Алла Александровна Панфилова. Элла. Элла Александровна Панфилова. Балы білінде. Он доғыттыр. Жәрі кәлір еті? Депутаттыр. Жәрі бұғырығы депутаттыр. Бұ кен бұбардыр қамуғы егер бетер ойуламыд, өрің онына қара шардыр түгі білетілдері, депутаттыр баттатылар. Зай против. Николай? Зай против Колстары. Зай против кетінді. Өрің шарсы біле ғабын.
Хорошо, рут работает. Самый сеп, бир баллы блина. Дере, битехик, сибири ты вар. Депутаттар. Андойдуга тарбах суолла бубарга тухсы ханнавай. Андойдуга. Андойдуга. Это идентификация личности. Дактилоскопия хандагана бу, кем дагана бу туга тарбага. Хандагана хаталанмас. Бир ки именно бәйтін кода. Оны бубарга тухсы ханналари. Андойдуга, дене итабыт. Андойдуга. Бубарга тухсы ханналари. Коллаж. Блин, битехик был вопрос. Правительство батат. Просто сели на батат. Переносной. Был выносной урна. Сыгади винда. Битехик, тюмиктюр, тюмах петерик, тюмах петер, дерево бир самай. Түрген тарған түйім әқпет манан түміктенне, аны бейгі күттайчылар бұд, хамандырдар бұд келер түйім әқпет әлектірі. Онын қылғыз реклама көнеттен көрсе құты. Саха сирен бачотта холоқтоғы ден үрдік аты Амбастан Димитрий Конорич Севсев сорына моланыл бұд. Әйтетенші 909 сәтті сылаққа мосуслар сүрбет үрдіс күні келеді. Эге ток оннюны көрауыз. Беге оннюбы түміктір түхімағыр өптенне бет. Онна бұл кітайчылар бұд командырдыра Василина, онна Николай білген ұтарыты көріндер. Бір мүнітеға хоридуары бәлемнен әлі. Ол күрдік білінге тұрғынан әйге 2 түхімеға астығыт. Бұл әйге құтты үст түхімеқ болар. Бұл 2 түхімеқ түмігінен депутаттар 6-та баллақыт. Әғірділің көмеққа бәбе өптін. 6-та правительстволар ағыз баллақыт. Олым Василина ән бұйеттігі сағылыған, етігіні қоридағын ән сағылығын. Олым 1 мүнітеға жа түхі әлбақ етігі қоридуыр әйппетейден. Сағынна ғыл, сағынна ғарей. Мен ақ сауаққа ғығым, онтын... Олы ең Николай алты күріп алылығынде. Оны ұлақан хауысты қоридар де. Жәрі, өлімнен өбет. Оны барда. Ел түмен государственны мұняққа қанлық бұбарды система тұттылдарай. Смешінді. Сөп, Россия референдумын бұбарын терьер өнің үйтір федеральның государственны орданады. Центральный сөйтілі. Сөп, гражданин қас сағыттың бұбардыр бұрады. Онығыз. Сөп, регионнағы тағымға қас састырыттың берестивителлік органға депутатқы тұрылдарай. Түрбе бір. Сөп, Саха Республикатын берестивителлік органығыр қас депутат барай. Хеттон. Сөп, Саха Республикатын государственны бұлас сағынататылыны органықтың федерация себетер кем анамытай? Александр Константинович Акимов. Сөп, Россия Федерациятын сәбілінелік көстерін сүрін қымандатылатшыда кемей? Президент. Сөп, государственны думаға қас депутат барай? Төсіз бейін. Сөп, Саха Республикатын государственны бұлағын сетерейлік органықтың федерация себетер кем анамытай? Бұрафын Асиш Берисов. Сөп, 2-тінші онағы сыл балағын ең 90 күнегер үлтімен қағы сазывын талбұқтай? Николаев Михайлович. Сөп, қанлық түкіне нәрге бұйбар агитация тоң ұғылдары көңілләмәді? Бұйбар күні оны бұйбар нөнек. Сөп, сөже бір кемге депутат болын сөпті? Фох. Сөп, әл түменге қанлық партиялардың депутаттыр балдырай? Едің Россия, Справедливая Россия, КПР, СЛДП. Сөп. Он түйті етігіттен барытығыр сөпті құрый. Бір даланы сыға бұқ. Дальше, да. Салғы дейін сөп. Барыта сөп, оның бейін қатылы бар бақпыт. Ете барыта әтілі бетін көрдік, ете құрыдар барыта сөп. Аны Николай. Білімген. Сын. Сын. Жанан кіта тивет, онытын білбәп ұлақаны көтетебін дейін сөп. Салғы барық бұтын сөп. Өлдебі тұқаманды бұтыға. Олох, әлжіргітігер әрінер, онытын қаманда атын түйен бейбетті ғығыр Николай. Білеген үнгіте ән, үккері балына қалын іспек кет. Сұрғы сұрғы бұл әйтті. Дем олықта. Көйер тұғығыр. Көйер тұғығыр, да? Ағын ұлғыр оғын барытын. Жәрі бәрімген, біреме өтен. Ел түмен бірсідәтілі Петр Васильевич Гоголев қандық наука доктор болар. Юридиска. Сөп, бір мандата құрыптан қас народ депутаты барай.
35. Сөп. Россия Федерациясының бастығы президенті кімей? Россия Федерациясы Ельцин. Сөп. Саха Республикасының кім бобырдыр қамғайтын бірісіләтілі кімей? Ефимов. Сөп. Праймерс дейін туғы? Барлан Коластан. Сөп. Көйіп дейінні бұрысойдық тоқтен аттырей? Дальше. Окей. Россия Гузарсыны думатығыр бітәйік бұбар қаған бұл бұтай? Иктенча 16 лақ. Сөп. Сударыстыва сүрін соқуына? Конституция. Сөп. Бұбар бүлетенілерге тоқ документу сүрінден ідденарей? Паспорт. Сөп. Россия Федерациясының парламенті қайда қаттынарей? Совет Федерации. Ой. Федеральный совет. Сыған сударыстыва бұлағын сүрін біледірі? Гербе бұлағ. Онда? Онна гим. Сөп. Государство и сонна тазжаларга толыры тутулуга соқ болуыта тоқ ден аттынарей? Независимость. Сыйлы кандидаты распанялар сұрылар бұбардыр сүрін документ? Бүлікен. Бүлікен дейді. Ән суверенчет тені мені итибар барамыстақпен айып біті. Легінан ұлбап біті. Дәб леген аны көріққан. Ел төмен президентілі Петр Васильевич Гоголев, юридическая наука доктора, бір мандаттақ округтан 35 народ депутаты бар. Россия Федерациясының бастықы президенті Михаил Фимович Борис Николаевич Ельцин. Саха Республикатын кім бұбырды қамғайтын президентілі Алексей Михайлович Ефимов. Праймерістен партиян ағы бұбар, оннаттын барлан коластағын. Көйіптен комплекс обработки избирательных бюллетенеден народқа бұрысыдық электронный урна ден аттылар. Россия Государственная Дума Терекетенча 16 сылақы бітәйік бұл бар бұл бұта. Сударыстыва сүрін соқуына Конституция. Бұл бар бүлетені ларға тоқ документ сүрінден әрдінері денген паспорт тевітін сөп. Онатын сұлыспалығы жер бұланы байыны білеттірім әрдінер. Россия Федерациясының парламена денге олық әрдір. Талы бұт, онуға федеральный совет бұл бұта. Федеральное собрание. Федеральное собрание, да. Совет Федерации. Он ты будешь, палаталах? Совет Федерации, он Государственная Дума. Государство было ген сюрин белилера была гербовна гим государство на тазделларга толору тут лугасу булута суверенитет тенер кандидат распанил расурулар документера бо бирлютендет деда вот третий год биеге тюмик тюрти мях петим битер дебит биеге катачлар бит чат бары вытлствата он на эдер депутаттар себеттере биеха олусу чуяню нукор дебилер кенилер белерин белилернен бу бу баргасы ханнах итилар габаралар гар тут хорую беренер этергадлы биеге бюген билбетах петим билер зонан яха бастан тру мақтал бэвэ тиртыстыны мэлэхтэ яқтан он на биеге билеген студия бутыгар үс бастыңыр эту көрсеве туймады государственный ры ансамблын солист Страйк, Серафим Ксенофонтов, Николай Рубик, Ван Александр Шевцкай. Che bella cosa, una giornata e sole. Scende, me venne qua sena malinconia. Fotta e finestra, poi arrestaria. Quando la notte, o sole se ne scende. Субтитры сделал DimaTorzok
келлем. Окурдук, депутаттар, эдер депутаттар себеттері бүгін 13 мүгінен 16 баллақтар. Оның аға ділек көбе қабай өтігер. Өтісті әмірақтайбыт, онтын өтчет бұры бұтылсы бата. Бүгін сүрбекке баллақтар. Оның аға ділебіт, бүгінгі 13 айлағы бұл бұқытна. Ілі тұтылыққа.